すぐ楽にしてやる。イメージ通りに動けよ、俺。Round one, ready, go! どうした？どうした？くらえ！ハイトル！Burn to fight! Ready? Go! ボケッとするから！うわっ！うわっ！うわっ！うわっ！うわっ！Now or never! Ready? Go! What's that? This competitor is too strong! Can anyone stop them? Winner! 己の影が恐ろしいか。今宵からは月の影にも震えて過ごすことだ。すぐ楽にしてやる。Round 1! Ready? Go! 逃がさない。運命は収束する。ハッ！KO！ Player One wins！ Round Two！ Ready？ Go！ 逃がさない。月を見るたび思い出せ。 Stand your ground! Ready? Go! 思い出せ。 これだ。 なす！ 競争だ。 マイ！ シュー！ マイ！ シュー！ シュー！ この首は俺の足！ そして They absolutely thrashed their opponent in that match! Winner!
程度か。くだらん奴だ。すぐ楽にしてやる。始めましょう。 Round 1! Ready? Go! どうした？Burn to fight! Ready? Go! But also! But also! They absolutely thrashed their opponent in that match! Winner! おとなしく屋敷の奥にこもっていれば苦痛を知らずに済んだもの。少しは燃えさせてくれよ。 Round 1! Ready? Go! Now or never! Ready? Go! Ooh! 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 Shield! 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 Shield
They absolutely thrashed their opponent in that match! Winner! 今日、貴様との因縁も何もかも、全てここで燃やし、消し去る!